Sipaik gagak tu ado diri awak tu. Sipaik itiak ado, sipaik ayam ado, sipaik merak ado. Ini yang akan kita kendalikan supaya dia jangan menominasi dalam tubuh kita. Kalau sempat dia menominasi, artinya akal dan iman kita dikalahkan oleh nafsu. Ndak akan selamat kita dunia akhirat. Bu, oh Bu, buliah ambo batanyo ciek? Lai. Baa mangko itiak digulai ijaunyo dek urang? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Berkata Nabi Ibrahim kepada Allah, "Perlihatkanlah kepadaku, ya Allah, bagaimana cara Engkau menghidupkan yang telah mati." Qala, Allah menjawab, "Awalam tu'min, apakah kamu tidak percaya dengan saya?" "Saya percaya, ya Allah." Qala, "Bala, walakin liyatma'inna qalbi." Supaya hati saya semakin mantap, supaya hati saya semakin khusyuk. Engkau mengizinkan aku jadi rasul, dan Engkau beri gelar Khalilullah, orang yang sangat dekat dengan Allah. Untuk itu, perlihatkanlah, ya Allah, agar hatiku lebih mantap. Qala, Allah menjawab, "Fakhudh arba'atan minat thair." Maka engkau tangkaplah empat ekor burung, fasurhunna ilaika, kemudian engkau sembelih dan engkau bincang-bincang dagingnya semua. Tsumma ja'al ala kulli jabalin. Setiap burung yang telah engkau sembelih itu, kemudian dagingnya dicincang, tolong diletakkan ke atas bukit. Masing-masing burung itu. Kemudian, maka engkau panggillah. Tsumma du'uhunna. Panggil burung yang telah mati itu. untuk datang kepada Engkau. Sa'ya, secara segera. Dia akan datang, burung yang telah mati itu, dengan segera. Wa'lam annallaha azizun hakim. Ketahuilah, Ibrahim, sesungguhnya Aku, Allah ini, Maha Perkasa dan Maha Bijaksana. Kalau ndak kito jalehan, ibu-ibu, bapak-bapak, a mukasuiknyo ayat ko, tu apo, Wak? Untuak a Nabi Ibrahim, a buruang nan dibadiah tu, kan ampek ikua tadi. A buruangnyo. Jadi, nabi-nabi ini bisa langsung bertanya kepada Allah. Palieklah ka ambo, baa caronyo Engkau maiduikan nan, dek Allah nyo uji lo, ndak picayo engkau jo ambo. Lai, ya Allah. Tapi nak mantap ati ambo. A, dicakaulah ampek buruang. Ibu-ibu lah ado nan tahu bara a buruang nan ditangkok dek Nabi Ibrahim untuak ka didabiah tu? Alun lai? Ha, kito itu curito awak pagi ko yo. Jan lalok ndak? Dari Padang ustaz datang mangaji tu awak lalok, ndak bataratik awak namo. Ya kan? Kok lai dakek siko, nyo ndak, kok nyo dari jauah datang. Ibu-ibu dan bapak-bapak, partamo nan ditangkok tu ayam jantan. Nan kaduo buruang merak. Nan katigo gagak. Nan kaampek itiak. Baa mangko itu buruangnyo tu, Pak Ustaz? Mangko ndak nan lain. Nah, buruang nan ampek tu, Pak, tu contoh-contoh negatif. Dari buruang nan ampek tu, ado parangai manusia maniru itu. Kito uraian. Nah, jadi, baa mangko ayam jantan? Satau ibu, ayam jantan ko bakukuak atau bakotek? Bakukuak. Daulu, kan Solok Selatan ko ciek kabupaten sajo Solok. Nan paliang terkenal di Kabupaten Solok ko apo? Ah, tu nyo. Ayam kukuak balenggek. Ambo contohan kukuaknyo ciek yo. Ikolah nan mambuek ayam batino mati-matian kanai ati ka ayam jantan ko. Mandanga kukuaknyo ko. Ku, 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 u, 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 u. Ya kan? Di sampiang kukuaknyo balenggek, itu paruahnyo rancak, nan di ateh tu agak panjang dari nan di bawah. Kemudian ranggahnyo tinggi merah. Nan katigo, sisiaknyo basusun rapi. Kalau ayam batino, baserak se sisiaknyo, Pak. Ya kan? Tu mangko ayam batino ko kama pai disuruah dek lakinyo lamo mangko pulang. Lai ado jo kawan sapanjang jalan jo lawan mota lo. Samo jo kuciang mintak api, ayam ndak urang dah. Ah, kalau ayam jantan, sisiaknyo basusun-susun tu. Rancak, rapi. Susuahnyo panjang, bulunyo taba bakilek tu. Jadi, kalau inyo ka bakukuak tu, nyo kirai kapaknyo tu. Ah, sudah tu batonggok ka ateh tonggak paga, nyo bai bakukuak. Ayam batino tapangaruahnyo, iyo gagah. Alah itu kecek ayam batino kalua dari kandang. Aturannyo, kok ka babauak jo ayam jantan tu, tu diurus surek ka kantua KUA lo. Ya kan? Supayo resmi. Supayo barasiah. Supayo jan timbul masalah. Ah, ko ndak dek lah talanjur kanai ati, ayam jantan ko iyo santiang lo, Bu. Hebat ayam jantan ko, Pak. Baitu nampak ayam batino tu lah mangirai bulu, nyo ambiak jaguang. Ayam batino ko itu. Nyo gareseh lai. Cur. Ya kan? Tu kalau tibo di awak, manggoda namonyo. Cir. Ayam tino kalau marokok sajo. Ndak talok pai lai. Ya kan? Adek lamo co itu, akhianyo batalua. Sampai talua 20 butir. Lai sayang ayam jantan tadi? Lai. Tapi malakik maram. Kalau lah maram ayam batino, ndak ado taluanyo ka kalua lai. Ah, tanyolah dek ibu ka ayam maram tu, lai pulangnyo laki kau jo. Baiko tanyoan sakali kalau ado ayam maram. Kalau pandai lah nyo mangecek, ndak ado laki den pulang lah dari kak. Jadi, ibu-ibu hati-hati jo ayam jantan ko. Apo mangko indak pulangnyo lai? Ayam maram ko, badan lah baransua kuruih. Bulu lah tangga, amo banyak, baun busuak, dek angek se taruih maram di talua, ndak katuju dek ayam jantan ko lai. Iya kan? Ah, sampai beko talua manateh. Lah jadi anak talua ko. Kemudian lah pandai lo anak ko mangakeh. Ah, batanyo lah nyo ka induak, "Mak, urang ado apa, Mak? Awak ma apa, Mak?" "Itulah, Nak. Apang ilang tak tantu rimbo. Mati tak tantu kubua, kama-kama cari, saba se lah yo, Nak." Ah, basobok di rumah sakik, awak ka masuak Lubuak Malako. Rupo ayam jantan ko barubek sinan, susuah patah. Kan ado rumah sakik baru mah. Dah, baa dah. Iko susuah udah patah. Dah, anak awak lah pandai mangakeh dah. Pailah udah ka Bariang baliak. Kito caliak anak kito, gagah-gagah sarupo uda. Ambo ndak pandandam doh, walaupun kutiko maram uda ndak pulang, balanjo ndak dapek. Tapi ati ambo ndak lapeh jo uda doh, Da. Pulanglah uda. Kito kakehan anak baduo yo. Lai namuah ayam jantan tadi? Lai amuah? Indak amuahnyo doh. Ah, katonyo ka bininyo, "Jantan lado, lado juo, lado digoreng di kuali. Jantan manjo, manjo juo diak, uda lah babini ciek lai." Ya kan? Yo kurang aja ayam jantan ko, Pak. Ado ndak manusia laki-laki maniru apak ayam tu? Gilo babini se, ado ndak? Ah, itulah namonyo apak ayam. Ah, itu contohnyo tu mangko ayam tu nan ditangkok. Sudah tu nan kaduo merak. Ibu, walaupun kito ndak urang Parimbo, merak tu a kalabihannyo dari buruang lain. Di ma tuahnyo? Di ikuanyo di lakang. Jadi, ikua merak tu bisa laweh tu, hanyo kambangan tu. Rancak tu. Iya kan? Nah, ado warnanyo nan merah jambu, ado nan ijau, ado nan biru. Iya kan? Iko lambang manusia sombong. Ado nan sombong jo kayo, ado nan sombong jo rancak, ado nan sombong jo ganteng, ado nan sombong jo pangkaik. Ya kan? Kesemuanya itu pinjaman Allah. Kalau dapek kito kayo, tu dipinjamkan Allah sabanta. Banyak urang kayo mati, rumah rancaknyo ndak nyo bao. Banyak urang kayo mati, bini rancaknyo tingga. Banyak urang kayo mati, kabun sawitnyo tingga. Banyak urang kayo mati, ameh peraknyo tingga. Cubolah caliak di ibu-ibu kutiko mayik ka masuak dalam kubua tu. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Saat inyo ka diantaan di kubua tu, tigo nan mairiang inyo. Amaluhu, ahluhu, wa maluhu. Amalnyo, keluarganyo, aratonyo. Kalau adonyo baoto, Pak, dibawo urang jo oto tu ka kubua, tapi ndak oto mambawo mayik, nan mambawo mayik ambulan. Alah sudah takubua, ahluhu pulang, maluhu pulang, wa yabqa ma'ahu wahid, yang tinggal besertanya di dalam lahat itu amaluhu. Salah satunyo, Pak, nan datang pagi ko, iko ndak tangguang gadang pahalonyo. Salat ko nan paliang barek, salat jago subuah je, salat asar je. Ha, awak diusahoan, tatajafa junubuhum anil madaji', taganggang lambuang jo paruik dari kasua. Kito usahoan jago pai bauduak bertaharah, kemudian kito salat sunat. Lah ka ampia masuak subuah awak datang kamari. Jolong se masuak di pintu musajik, sangajo aku beriktikaf di masjid, ya Allah. Sajak ibu duduak tadi, sampai baiko pulang tibo di rumah, malaikat mandoakan awak. Sangaik baruntuanglah kito nan sadang dalam musala kini ko. A doanyo, Ustaz? Doanyo duo sajo. Ya Allah, ampuni doso jamaah tu, ya Allah. Sajaknyo baumua 15 taun sampai umuanyo nan kini, abihan dosonyo, ya Allah, kecek malaikat. Nan kaduo, doa malaikat, masuakan urang-urang tu ka sarugo, ya Allah. Ya kan? Bara lamonyo malaikat mandoa, sajak awak barangkek dari rumah tadi, sampai lo awak tibo di rumah beko. Lai ndak paneknyo tu, Ustaz? Nah, pialah tadi malam awak kecekan. Malaikat ko ndak banafsu, Pak. Jadi ndak ado istilah panek. Kalau panek lah malaikat maut, ndak ado urang mati tiok ari ko doh. Nyo sorang malaikat maut tu nyo. Ya kan? Dek nyo ndak panek, pagi ko nyo matian urang di Amerika. Ya kan? Abih ko 6.30 lah tibo lo nyo di Solok Selatan. Nyo karate lo siko ciek urang. Ya kan? Ah, kalua lo angoknyo di badan. Tiok minik tu. Kalau galodo banjir tu, bara urang sakali mati. Ya kan? Jadi malaikat tu ndak pernah panek, nan panek tu urang. Karena dia punya nafsu. Malaikat ndak punyo nafsu. Jadi sajak ibu barangkek di rumah tadi jo apak, sampai tibo di rumah baliak beko, nyo ndak bosan mandoaan tu. Ya Allah, ampunan doso jamaah ko, ya Allah. Ya Allah, masuakannyo ka sarugo. Tapi ado ciek nan tak dapek doa tu, walaupun inyo di dalam surau ko kini. Ka ambo tarangan lo itu. Urang nan pautang pi ndak amuah mambayia. Kalau ado kalua sajolah. Ndak ka dapek doa tu doh. Bautang rajin, mambayia galie. Ah, urang tu ndak dapek doa. Baitu nah berangnyo Allah ka urang pautang, mambayia ndak amuah. Anyo buek lo papatah tu jo utang tu. Nasi lamak jo sangko katan, mautang lamak, mambayia anggan. Jadi, bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin, itu binatang nan partamo, ayam, nan kaduo, kuau. Merak. Merak tu ado masonyo ndak bisa mangambang ikua lai, Ustaz? Bisa. Kalau nyo lah gaek. Indak sajo ndak bisa kambang, tapi ruruik bulunyo tu. Ndak rancak lai. Ibaraiknyo, kalau awak sadang kayo, bisa se miskin, kalau Allah bakandak. Awak sadang bapangkek, bisa se jatuah. Ado ndak pejabat-pejabat sadang badinas tu, nyo tangkok di KPK, masuak ka dalam tansi? Ado ndak? Ha. Alun abih dinas lai doh. Sadang karajo tu awak ditangkok. Iya kan? Ah, masuak ka pinjaro. Ado ndak pejabat situ? Ah, itunyo. Jadi awak ko bapak-bapak, ibu-ibu kaum muslimin, jan ditiru sifat merak tadi. 10 tahun bakuaso, sudah tu turun. 10 tahun jadi camat, sudah tu turun. Kini awak di ateh pungguang bumi, insya Allah ka masuak ka paruik bumi. Ah, itu nan ka kito pikian. Ndak usah kito sombong-sombong jo kayo, jo pangkek, jo ameh, jo perak, jo kabun nan laweh. Itu milik Allah. Awak mampunyo sabantanyo. Sadang iduik ko se awak, Pak, lah ado nan tingga. Ado ndak dibuek urang rumah rancak-rancak di kampuang ko, nyo di Jakarta, untuak pajangan se dinyo nyo. Nyo ndak ado pulang lah. Ado ndak? Ha. Alun mati nyo lai rumah ndak bauni dah. Iya kan? Atu mangko disabuik dunia ko permainan. Ya kan? Bah mangko buek na rumah, yo sagan lo awak. Ndak, awak se nan tak barumah di kampuang. Ana mauni jin se. Rumah kalau tingga tu jin masuak, Pak. Tu. Nah, indak bapokok jin tu lai lah nyo buekan dek manusia. Ha, jadi ado maso-maso kito ndak punyo jabatan, indak kayo lai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan katigo, itiak. Itiak kalau lapeh dari kandang, lah masuaknyo ka sawah, ka tabek, lai ado muluiknyo ka ateh lai. Caliaklah dek Pak, kok ka nampak muluiknyo tu lah kaluanyo beko. Paruahnyo ko, ah. Nyo paruahnyo kan picak tu. Aia karuah, aia janiah, ampo bareh, ampo tabang, jaguang, a sajo di dalam tu, hanyo sosoh sadonyo. Iya kan? Jadi, itiak lambang manusia rakus. Ado ndak manusia nan rakus tu? Ado, bapak-bapak. Ndak rakus makan sajo, rakus mangumpuan arato, mangalua ndak muah. Kalau jalan katidiang infak di masajik ko, nampak dinyo katidiang tu jalan sinan, hanyo pura-pura lalok tu. Nyo caliak sajo suduik matonyo, lah talampau katidiang tu ko nyo jago lah leh. Itu nampak kikirnyo. Kikir. Kalau di kampuang ambo di Baso, Bu, kikir tu bailangan R-nyo, kikie. Ha. Lai tahu kikie? Ado basi bulek sapanjang ko, kasek. Itu urang lain nyo gosok sampai licin, inyo ndak buliah usak. Ha, ayo, urang bialah tandeh awak jan. Atau kikie tu. Iya kan? Untuak mangumpuan rakus, untuak mangaluan payah. Sadangkan kito di dalam iduik ko, terima kasih. Kalau awak dapek hadiah dari urang, terima kasih. Artinyo a tu, kalau amuah manarimo, amuah mangasih je manarimo panjang tu. Mangasih ndak amuah. Jadi, terima kasih itu, itu maknanya yang mendalam. Diterima rezeki dari Allah, sebahagian diinfakkan untuk jalan Allah. Sia nan masuak pitihnyo untuak musala kini ko, itu ndak ilang-ilang nanti sampai hari kiamat. Namonyo sadakah jariah. Labiah-labiah kalau inyo sorang. Kini kalau banyak lo urang kayo ko nan sadar, Pak. Atu, nyo buek masajik sorang. Ya kan? Kalau ado ibu lalu pai ka Bukittinggi, ado di Kayu Tanam, tampek makan upiak banun. Ado masajik ketek sinan, Nurul Ilmi namonyo, atu urang manggaleh ameh buek tu. Sorang urang sajo. Tapi nyo mintaan, "Pak, ado ndak tanah di tapi jalan sinan, ambo ka mambuek musajik. Jadi, kalau ado musajik rancak tu, banyak urang singgah salat bajamaah, pahalonyo untuak inyo. Atau ado di Piladang, cek, di Piladang jalan ka Pakumbuah, di gak-gak tinggi lataknyo. Atau urang manggali ameh je tu. Urang manggali ameh ko, baa mangko indak bansaiknyo, Pak Ustaz? Banyak ka bansaik. Kalau ibu mambali galang, ibu mambayia upah. Kalau ibu jua beko, potong upah. Di ma nyo ka rugi urang manggali ameh tu? Manjuanyo, awak nan mambayia upah galang tu. Kalau awak manjua beko, potong upah. Tu konyo kayo panjang urang manggali ameh tu, Pak. Ya kan? Ya kan? Kalau lah nyo buek tu lo musajik, tambah kayonyo tu mah. Bab itu, nyo ganti dek Allah baliak. Bu, ambo tambah contohnyo, lai ndak takaja nai, Bu, pulang? Ambo umua ambo lah 72. Sajak tahun 90, ambo donor darah. Barantinyo umua ambo lah 68, ndak buliah di dokter lai. Darah ambo masih bisa diambiak. Sajak tahun 90 tu, sampai umua ambo 68 tahun, bara kali ambo donor darah? 119 kali. Baa mangko bisa sabanyak tu, ambo rutin. Asa sampai 3 bulan, ambo pai ka PMI. Kalau samaso karajo dulu, inyo datang ka Indaruang, urang PMI tu. Awak lah pensiun tu ndak bisa lai doh. Ambo datang ka PMI tu. Ambo dek gapuak, Pak, itu darah ambo diambiak 350 cc. Plastik nan gadang tu. Alah 119 kali, tu kariang darah ambo lai. Tu lah mati ambo kan. Tapi baa mangko indak abih darah, co itu pulo. Darah nan diagiahan ka urang tu, ado urang baiko dek mamakai darah tu, sehat panyakiknyo baliak. Bara pahalonyo di awak nan punyo darah. Darah awak diganti dek Allah baliak. Kalau indak lah mati mah. 119 kali lah bara liter tu. Darah bara na di badan awak. Jadi, baitu darah tu kalua, diganti dek Allah baliak. Co itu jo infak. Jadi, jan dipadia musala ko bantuak rumah tabaka ko se taruih. Ko ka bantuak rumah tabaka sajo ko. Jan dipadia, nambah-nambah pitih, kumpuan pitih elok-elok, sudah musajik ko, musajik surau ko rancak-rancak, sarupo musajik awak tadi malam. Iya kan? Jan dipadia. Sebab apa? Kita semuanya, kaum muslimin, para jemaah, bisa basamo-samo membangun. Nah, tapi kok kayo sarupo urang gali ameh tu, awak sorang ndak, Pak? Jadi, infak ko dikaluaan nyo ganti dek Allah, samo jo darah tadi. Nah, jadi ragu-ragu bainfak. Kan? Di apak-apak, ibu-ibu nan kayo, nan mudo, ya kan? Arah taatlah baibadah taruih. Kadang-kadang urang mangumpuan kayo ko, Pak, lupo sumbayang. Sabab, untuak maetong pitih se ndak cukuik wakatu. Lah pakai anggotanyo maetong pitih, sudah jua bali siang tu, indak cukuik wakatu untuak paetong pitih. Jadi manusia ko abih ari mangumpuan arato. Kalau dapek sakik beko, bialah abih arato asa lai sehat. Banyak ndak urang dari Indonesia ko pai baubek ka Malaka, ka Singapura? Ah, sakiknyo aneh-aneh sajo tu. Ah, tu, di dalam hati ado batu, di dalam jantuang ado batu, di dalam ginjal ado batu. Akhirnya hati membatu, mengeras, tidak berfungsi lagi. Maka nama modernnya liver. Ya kan? Pai barubek ka lua nagari, ado urang mati kecelakaan. Ya kan? Amuah pamilinyo manyumbangkan hatinyo. Alah dapek babali ati tu 900 miliar. Ati urang mati kecelakaan tu. Kami amuah manyumbangan bagian tubuah sudaro kami ko, piganti pitih 900 miliar. Urang ko dek kayo, ingin sehat, nyo bali. Ya kan? Ah, kutiko pencangkokkan hati tu di rumah sakik, listrik mati, genset ndak amuah iduik, gagal operasi tadi, nyo mati jo. Pitih lah pai 900 miliar. Ya kan? Ah, jadi, kalau kito di kampuang ko lai sehat, itu kekayaan yang pertama. Kekayaan yang paling baik, sehat. Ah, sehat tu jan badomino jo sudah sumbayang Isya. Lai tadanga dek Bapak tu? Sudah sumbayang Isya tu mangaji Quran lai, atau lalok. Umua lah sagaek ambo ko, badomino jo ka lapau sudah sumbayang Isya. Kiro-kiro lai ado urang badomino ko, "Subhanallah, la ilaha illallah, wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu," sarupo imam tadi. Lai ado? Paliang-paliangnyo berang ka pasangannyo. Waang baa manurunan batu ko je. Tambek langkah den je. Ndak bisa bisuak mandan badomino ko dah lai je. Ya, kayu, kayu, tambah lo jo kurang aja je. Nah, tu. Jadi, permainan kamalalaian awak baibadah. Hiburan keceknyo, banyak hiburan nan lain. Bacolah Al-Quran. Dibaco Al-Quran tu sadang sakik gigi, awak sehat. Urang banyak ndak picayo, dek ndak nyo tes. Allah tu mangecek macam itu, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa'u wa rahmah lil mu'minin." Tidaklah Al-Quran itu Kami turunkan, dia sebagai obat dan menjadi rahmat bagi orang mukmin. Nah. Nan kaampek, tadi buruangnyo, ayam alah, merak alah, itiak alah, alah nan kaampek. Gagak. Ujan hari tu. Yo. Awak lai ndak garam tu nak. Nyo nan bedo kanai ujan ko garam. Lansuang abih. Gagak tu, Pak, iya kan, bataluanyo sudah tu maram. Tapi ado se ciek kalau lah manateh taluanyo tu, salah satu dari anaknyo ndak mau berkembang badannyo tu. Nan lain-lain lah tumbuah, bulunyo lah gadang. Ah, nan ciek ko ndak, ketek-ketek jo badannyo. Ah, lansuang nyo bunuah di induaknyo tu. Induak gagak tu mambunuah anaknyo. Ah, sudah tu nyo cincang-cincang jo paruahnyo dagiang anaknyo tu. Ah, nyo jadian makanan untuak anak-anaknyo nan lain. Iko sudaro ang ko manyampik saganyo. Kito makan sajo. Ha. Kiro-kiro ado ndak manusia mambunuah anak? Ado? Ado. Partamo, nyo manganduang. Nyo ndak ingin manganduang lai. Kanduang ko lah labiah 4 bulan. Tu lah babantuak tu di dalam. Anyo minum aia tapai jo barendi. Kalua anak ko basarapihan. Mambunuah anak ndak? Ha. Ah, gungguanglah di akhirat nanti. Kalau ado urang manggungguang dagiang busuak nanti di Yaumil Mahsyar, ya kan? Nyo gungguang jo muncuangnyo dagiang busuak, tu tando urang manggugurkan kanduangan. Kalau takuik baranak, jan balaki. Lai tadanga dek ibu-ibu tu? Balaki nak nio, baranak takuik. Iya kan? Anak lah gadang, ado juo dibunuah urang? Ado. Iya kan? Ah, jadi, buruang gagak tadi lambang induak jo bapak nan tak sayang ka anak. Nah, jadi, sudah diimbau dek Nabi Ibrahim, kan lah bacampua dagiangnyo tadi, disuruah dek Allah maimbau. Serulah dia, dia akan datang dengan segera. Mangko dagiang-dagiang tadi babaua jo baliak, Pak. Nan dagiang gagak, nyo cari lo gagak, nan dagiang ayam, nyo cari ayam, nan dagiang merak. Segera nyo datang, sak iya, ndak mati lai. Udah merak yang gagah tu datang, ayam jantan nan gagah tu datang, gagak tu datang. Tu mangko gagak tu sampai kini, barakali nan nyo mandi, ndak amuah putiah bulunyo tu. Sabab itu, sabab atinyo itam, mambunuah anak. Ya kan? Jadi sifat-sifat binatang yang empat itu ada di dalam diri kita. Ini yang akan kita sembelih. Itulah sababnyo urang mandabiah jawi di Ari Rayo Haji patang, lahianyo mandabiah dagiang jawi, dagiang tu lah mati dikubak, jawi tu, kemudian dicancang-cancang, dibagi dagiangnyo. Intinyo, mandabiah sifat-sifat binatang nan ado dalam diri awak. Sipaik gagak tu ado diri awak tu. Sipaik itiak ado, sipaik ayam ado, sipaik merak ado. Ini yang akan kita kendalikan supaya dia jangan mendominasi dalam tubuh kita. Kalau sempat dia mendominasi, artinya akal dan iman kita dikalahkan oleh nafsu. Ndak akan selamat kita dunia akhirat. Bu, oh Bu, buliah ambo batanyo ciek? Lai. Baa mangko itiak digulai ijaunyo di urang? Di rumah makan di Solok Selatan ko lah ado ndak gulai itiak lado ijau? Alah, a sababnyo ko? Lah ambo tarangan tadi mah. Inyo ndak nafsu makannyo se tinggi itiak tu doh, Pak. Nafsu syahwatnyo tinggi jo. Itiak kalau ado 12 ikua sadang baranang, atau 11 batino tu, ciek jantan. Kalau dicaliak itiak jantan ko, Pak, indak picayo awaknyo ka babini 11 tu. Suaronyo se ndak kalua. Tapi tageh. Ba tagehnyo, 11 bininyo. Lah sudah batalua bininyo tu, ko nyo tanyo, "Lah sudah batalua, Diak?" "Alah." "Ah, maramlah kalian lai, supayo talua awak ko manateh." Rupo bini itiak ko kasabalehnyo palawan ka suami. "Sapadiah tu ikua den batalua, adenyo ang suruah maram," ceh. "Waang lah maram lai," ceh. "Kalamak den ang lai mah," ceh. Itiak jantan ko indak lah namuah marami talua doh. Andaknyo ndak amuah bini maram, kan awak manggantian. Supayo talua ko mana? Anyo cari aka nan lain untuak malapehan diri. Nyo cari induak ayam. "Eh, amuah manolong ambo?" "Manga?" "Marami talua," ceh. Nyo bituan induak ayam. Kan? Kironyo induak ayam ko mintak pitih. Antah bara nyo agiah pitih dek itiak ko, anyo arami talua itiak ko. Lai manateh 21 ari? Indak, sabulan mangko manateh. Bab itu, talua itiak ko taba. Lah kuruih induak ayam ko maram. Baitulah manateh, tamanuang induak ayam ko mancaliak anak tu. Tibo kawannyo dari Muaro Paneh, Solok. "Wah, tamanuang kak. Dek awak cotok, ah, runciang dinyo picak." Yo, talua itiak nan diarami tu, bapia tuka bantuak anaknyo, Pak. Lah baputa-puta induak ayam ko sabalik pamatang, Pak, maaja anak mangakeh. Lai amuah anak manuruikan? Baranang nyo masuak aia. Ya kan? Lah percuma si induak ayam marami talua. Baiko ayam gaek, itiak gaek, itiak batino gaek, itiak jantan gaek. Anak lah gadang. Sakik induak itiak jo apak itiak ko, ndak ado anaknyo mancaliak doh. Bab itu, anak ko ndak dipaliaro. Ndak batangguang jawab, batalua, disuruah urang marami. Ha. Akhirnyo, ndak ado nan ka manolong itiak ko di usia tuanyo. Atu mangko didabiah se, digulai ijau. Itu sabab. Jadi, apak-apak jan disio-sioan anak, ndak. Nyo gulai ijau lah gai. Ah, itulah ampek contoh tadi. Kito indalah diri dari itu. Ya kan? Jadi, banyak pelajaran dari doa Nabi Ibrahim tadi. Ibu, di nagari awak Bariang ko, patang ko, kok kito rato-ratoan, eh. Kiro-kiro ciek-ciek surau kan lai ado mandabiah korban? Lai. Ya kan? Kutiko ko mandabiah, lai hadir ibu nan sato bakorban? Mancaliak urang mandabiah? Lai kan? Ha. Jan ndak hadir awak, hadir awak kutiko mandabiah tu. Sabalun didabiah, kalau ado salamo ko alun takarajoan lai, taun nan katibo kok lai iduik jo awak, ikuik awak bakorban, karajoan lai. Ah, tu, Ustaz, indak barek gai doh. Kan awak maco Allahu Akbar tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nan tukang jagal, bismillahi. Ah, sabalun lihia jawi tu didabiah, kan dipacikan talinyo tu, digosok-gosok pungguangnyo. Inyo lah dijarek, ah, babisiak ka talingonyo, nan katibo, kok alun lai nan biaso, lai amuah? Lai. Ah, nan ka kami bisiakan ka jawi tu, Ustaz. Alah babini ang. Jawi nan ka didabiah sabanta tu lai, tanyoan alah babini waang. Jawi nan acok didabiah tu kan jawi jantan. Ya kan? Bisa ndak balaki jawi batino nan katibo lai, lah habih sajo kan dabiah nan jantan tu. Kok pandailah nyo manjawab jawi tu, alun lai, Kak. Umua den 5 taun baru, ma lo den ka babini lah. Iko nan ka kito pikian lah gaek-gaek ko. Ya kan? Jawi 5 taun nyo lah didabiah urang. Ko lah bara ka gaeknyo ko, alunnyo didabiah urang. Akan bersyukur kita jadi manusia. Sudah ndak kanai dabiah, jawi nan didabiah tadi, awak lo mamakan dagiangnyo. Siapa yang mengatur seperti itu kalau tidak la ilaha illallah wahdahu la syarikalah? Maka jangan lupa menyembah beliau. Bara nan ka sibuk apak ibu bakarajo, anak-anak mudo ambo, bara nan sibuknyo karajo, sakolah, kuliah, jan lupo manyambah Allah, nak. Otak kita akan semakin cerdas berpikir kalau kita dekat dengan Allah. Kalau kita jauh dengan Allah, yang mempengaruhi hati kita syaitan. Atau mangko banyak kini urang LGBT, cinta sejenis. Karano nyo ndak ingek jo Allah. Babahayo cinta nan sarupo itu tu. Urang padusi cinta jo urang padusi lo. Pabilo ka baranak tu? LGBT namonyo, lesbian, gay, biseksual, transgender. Tapi kalau LGBT ndak ado, tu bahaso Minang. LGBT, laki gapuak, bini tinggi. Jadi, kalau orang melakukan LGBT, sodomi, itu dosanya lebih besar dari zina. Maka bergaullah yang positif. Adokan Ikatan Remaja Islam, adoan pengajian, adoan apo nak? Bagaimana penyelenggaraan mayat. Nah, tu rancak training tu. Nan gaek-gaek ko biko nan pandai nyo lah mati. Kalau awak nan mudo baraja, ado panggantian. Kalau kita ndak mau belajar, tentunya ndak bamandian mayik lai. Siapa yang berdosa? Ha. Untuk itu, anak cucu ambo nan mudo-mudo, pergunakanlah waktu seefektif mungkin untuk yang positif, yang diredai Allah. Kito nan tuo-tuo maawasi supaya anak kita jangan terlibat narkoba, minuman keras, dan bermacam-macam. Nah, itulah contoh dari doa Nabi Ibrahim ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi ibarat contoh bagi kita. Nah, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, itulah sambungan kaji kito tadi malam, ya kan? Panjang jo jadinyo ambo mangaji, ya. Ya kan, dari 5.30 sampai 6.30. Ya kan? Kalau ado lo nan salah nan ambo sabuik pagi ko, jan disumpahi ambo ndak. Sudah bini ambo lah mati, ambo disumpahi lo. Ya kan? Ya. Panjang jo lah umua Ustaz tu, ya Allah. Pi sehatkan, ya Allah. Dapeknyo datang baliak ka nagari kami, ya Allah. Lah sudah gacoknyo datang ko, kok ka mati, mati lah nyo lah, ya Allah. Ha, itu ndak. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat, salah kepada Allah, semuanya kita minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.